Halo, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Dafan Mulifa, di Mulifa Channel. Kali ini saya sedang berada di sebuah nagari yang bernama Nagari Paninggahan. Dulunya nagari ini terletak di Kecamatan Sepuluh Koto di bawah, atau sekarang yang disebut dengan Sepuluh Koto Singkarak. Tapi ketika tahun 1995 dia telah berpisah dan menjadi sebuah kecamatan, Junjung Sirih. Nah, di sini nama Junjung Sirih ini pasti ada berkaitan dengan sejarah di tempat ini tersebut, di Nagari Paninggahan ini. Ternyata di sini ada sebuah cerita, cerita tentang Angku Junjung Sirih. Nah, bagaimana ceritanya? Mari kita bertanya kepada seorang sesepuh atau seorang bapak yang ada di sini. Beliau adalah mungkin yang banyak sedikitnya tahu tentang sejarah Angku Junjung Sirih. Oke, beliau. Nah, ini dia Angku. Oke, assalamualaikum, Pak. Salam. Nah, jadi, anu, Pak. Yo, nan awak katoan tadi itu kan, Junjung Sirih itu kecamatan nan pemekaraannyo tahun 1995, kan, Pak? Iyo. Nah, jadi, baa kok sampai Junjung Sirih namonyo? Atau di siko ko ado namo daerah nan banamo Junjung Sirih? Atau baa, Pak? Nyo, bantu carito. Oh, Junjung Sirih. Namo suatu bukik Junjung Sirih namonyo. Dakek ma tu, Pak? Ah, tu. Nan tu, Pak, ya? Iyo. Tu Junjung Sirih, iyo, Pak? Junjung Sirih, Bukik Junjung Sirih. Jadi, a nan ado di ateh bukik tu, Pak? Di ateh bukik tu, seorang urang tuo atau dikatokan kato urang awak Paninggahan, Angku Junjung Sirih. Angku Junjung Sirih. Angku Junjung Sirih. Iya, iya, iya. Beliau tinggal di Junjung Sirih. Oke, Pak, sabalumnyo, awak alun bakenal kan, jadi ko agak manggantuang saketek. Namo Apak sia, Pak? Mawardi. Pak Mawardi gala Apak? Magek. Bapak Mawardi Magek, itu sajo. Iya. Oke. Iya. Ah, jadi kito lanjuikan carito kito. A nan ado di situ tadi, Pak, Angku? Jadi, Angku Junjung Sirih, beliau batampek di Junjung Sirih, itu mangko banamo Junjung Sirih. Oh, Junjung Sirih, ya. Angku Junjung Sirih. Namo asli dari Angku Junjung Sirih, ya? Oh. Boleh, kalau boleh tahu. Kalau manuruik carito, namo baliau Yusin. Nah, tu namo Sin, Sin lah kan namo memang. Iya, iya. Memang namo baliau ndak pernah disabuik-sabuik urang. Oh, jadi Angku Junjung Sirih. Ndak pernah namo baliau disabuik urang. Sesuatu nan sangat keramat kalau disabuik namo dia. Namo baliau. Jadi baliau batampek di Junjung Sirih. Setelah itu, maso baliau manuruik sejarah, mangaji ka Junjung Sirih, mangaji ka kian, japuik aia, japuik aia ka mato aia, baru barangkek ka ateh. Bukan dakek tampek. Iya, iya, iya. Di urang nan lai patuah, hanyo akan malaksanakan itu urang sungguah-sungguah mangaji. Suatu manuruik sejarah, suatu baliau pindah ka ulu. Ulu. Ulu, ulu tu, dah? Ulu, lalu nawal ulu, lolong ka ateh. Oh, lolong ka ateh. Lolong ka ateh, iya, iya, ulu. Iya, ulu. Dari sinan lalu pindah ka ulu. Di sinan lah baliau tingga. Ha, di sinan baliau baado rumah sampai kini masih ado. Jadi, beliau ko seorang guru agamo Islam atau penyebar agama Islam atau seorang syekh gitu, Pak? Ah, kalau beliau dikatokan syekh, ndak disabuik urang syekh. Dikatokan ulama, ndak disabuik urang ulama. Tapi beliau tu wali Allah. Wali Allah. Kalau manuruik sejarah, sabalun carito di apon, manuruik sejarah, ado satu tonggak di musajik balai, musajik raya. Iya, iya. Kalau tonggak tu gadang, kalau untuk Nagari Paninggahan mangiak ndak takiak. Ndak takiak. Bialah awak di rumah ma ota, jan awak tagak siko ndak lamak dicaliak urang lah. Oh iya, Pak, di rumah soalnya, Pak. Iyalah, iyalah. Oke, oke, Bro, kita pindah ke rumah Pak Mawardi. Kita dalam keadaan gerimis di luar, jadi cuaca memang pada hari ini di Sumatera Barat banyak sekali hujan. Pada kesempatan hari ini kita langsung berpindah ke rumah Bapak untuk melanjutkan cerita tentang Pak, apa, Angku Junjuang Sirih, Angku Junjuang Sirih, ya. Ya, Pak. Jadi, cerita kita tadi baru sampai kepada tentang pendirian masjid, ya, Pak, ya? Ya. Nah, oke, terus, bisa dilanjutkan, Pak, tentang masjid tadi itu. Setelah tonggak masjid tu ditaunjamkan ka jurang. Ka jurang. Masyarakat Paninggahan naiak ka ateh, ndak tangkek. Ndak tangkek. Jadi, taunjam itu dari ka jurang? Iyo, kalua dalam. Nan ateh tu? Taunjam kalua dalam, ndak bisa diangkek, sejarah. Jadi, masyarakat bilo surun ka baruah, ka baruah lah, masyarakat ka baruah. Tatau Tonggak bilo tibo di baruah, tonggak musajik tu tibo di baruah. Ha. Jadi, itu sejarah awak tarimo kan dari nan tuo-tuo. Tadi kalau itu diambiak dengan jo akal, ndak taambiak di akal. Kalau diambiak di izin Tuhan, labiah itu buliah Tuhan mambuek kan? Iya, betul, betul. Terus beliau dari Junjuang Sirih pindah ka Ulu. Sampai barumah beliau situ, ado rumah sampai kini badiri kokoh rumah tu. Di daerah tersebut, Pak? Iyo, daerah tersebut. Lah, tamu sejarah lah ratuih tahun umua, masih kokoh. Jadi, Angku Junjuang Sirih ko termasuk guru pangajian ya, Pak? Nah, kalau, iyo, pangajian, kalau urang kini mangatoan kaji tuo-tuo namonyo. Tapi sungguah pun tuo, kalau urang paham di itu, indak, kalau kini indak nan tuo, nan bujang-bujang nan mangaji tu. Ambo jo ilimu baliau sempat, tapi talalu dini. Jo ilimu baliau, ado anak baliau mangecek jo ambo. Jadi ado keturunannyo, Pak, ya? Ado. Sampai anak-anaknyo masih ado sampai kini? Masih ado. Jadi, anak cucu tu ado di ma ni? Mungkin Apak mungkin termasuk, ado. Termasuk cucu lah, Mak. Sabab angku Magek di ambo anak tirih baliau. Oh, gitu, sejarah. Ya. Nah, sejarah gitu ya, Pak. Jadi, ado lo kejadian di zaman PRRI dulu, Pak. Ado keramat tentang makam beliau tu, Pak. Jadi, baa carito itu, Pak? Ah, itu carito. PRI, menurut sejarah, tentara PRI itu pernah suatu hari buang aia ketek di makam beliau. Ditagannyo di urang, urang tu ndak manarimo. Ha. Kalau menurut sejarah, ndak sampai ka baruah nyawa lah. Itu sejarah. Oh, sejarah. Terus sejarah, bilo tingga di Ulu, bilo batampek sinan, anak murid bilo banyak datang, urang banyak mangaji ka beliau. Nah, mangaji. Caro tes beliau mangaji, menurut sejarah. Rumah beliau tu tinggi, balantai tinggi, bakandang istilah takarang dulu. Sia nan mangaji ka beliau, kato beliau, beliau buek satu lubang. Satu lubang beliau buek. Apo beliau, anu tu, lantai beliau, beliau buek lubang. Ah, mangaji ka den iyo. Len namuah mamakan cirik den, cek beliau. Ha, ko tu bahaso kan. Oh, itu tentang Angku Junjuang Sirih tu, ya? Iyo, Junjuang Sirih. Jadi, kalau sejarah awak tarimo, ramang bulu kamu, awak takak. Ya, gitu. Sejarah nan tarimo, ma nan iyo nyak mangaji, namuah. Namuah? Namuah. Saparo-saparo mangaji ndak namuah. Nah, anu mangaji den liau, masuak bakandang. Angon arang den ka buang gadang. Cek beliau. Tahu-tahu bilo cabiak pinyaram, saparo pinyaram, pinyaram. Bilo cabiak pinyaram, bilo luluang ka bawah, makan cek beliau. Pinyaram luluang ka bawah. Nah, pinyaram. Jadi, lain dak potong. Makan cek beliau. Ah, dimakan, ini pinyaramnyo. Nah, jadi itulah ujian dari murid-murid beliau. Ma nan dapek, ma nan lulus sinan, dapek kaji. Ma indak namuah tu, ndak dapek kaji lah. Walaupun nyo mangaji, ndak dapek kaji. Ah, itu sejarah beliau. Ya, hebat dia, ya. Ya. Sampai kini makam beliau masih dituruik urang barami-rami. Masih ado makam beliau? Makam beliau masih aktif. Ambo sandiri, jo guru ambo di Mulalo, Angku Malin Mangkuto, kami kakin basamo-samo di Mulalo. Di Panyinggahan, adiak ambo di Koto Baru, Angku Panito Panyalai. Dari Solo, adiak ambo Ali Murdani. Kami basiarah basamo-samo kakin dari Solo, dari Alam Panjang, kami bakumpul. Masih ambo. Jadi, masih aktif. Seluruh dari Paninggahan ko mungkin sampai Muaro Pingai itu kan kecamatannyo Kecamatan Junjuang Sirih. Mungkin hubungannyo samo dengan daerah Junjuang Sirih yang di ateh tu ya, Pak, ya. Ah, iya. Jadi mungkin sabalun ado Paninggahan di siko, Paninggahan namonyo kan, Pak. Mungkin Paninggahan tu ado di ma, Pak? Mungkin di ateh tu ya, Pak, ya. Menurut sejarahnyo baa tu? Kalau Panyinggahan, menurut sejarahnyo, banamo kini Parapaan. Parapaan. Parapaan namo nagari, Parapaan ado satu nagari, namo-namo Parapaan. Di sinan lah urang Panyinggahan barapak. Baarti bakumpua-kumpua dari, kalau menurut sejarah dari Sawah Lasi. Sawah Lasi di ma tu? Sawah Lasi di Rimbo Gadang. Ah. Oh, Sawah Lasi. Dari sinan turun, tibo di Parapaan. Nah, baru sinan barapak, banamo Parapaan. Nah, itu sejarah Panyinggahan. Jadi mungkin kecamatan ko diagiah namo Junjuang Sirih tu karano Urang-urang siko sangat menghormati sekali Angku Junjuang Sirih tersebut, sangat menghormati bana. Bas, iyo. Dek menghormat makam beliau sampai kini indak sajo urang Panyinggahan lah, dari ma surang datang. Dari ma urang datang. Iyo. Harusnya awak sebagai warga nagari nan ado di Paninggahan ko, awak harus memelihara lo. Iyo, alhamdulillah. Caro-caro beliau, caro-caronyo. Alhamdulillah. Apo? Caro-caronyo, attitude-nyo, caro-caronyo maaja muridnyo, ya kan? Iyo. Jan sampai, awak di situ ado tokoh masyarakat yang termasuk menyebarkan agama atau Islam, ya, atau mangkaji, apo ya. Iyo, iyo. Tapi kenyataannyo pemuda-pemuda, pemudi nan ado di dalam daerah tersebut maninggakan itu kan banyak model itu, Pak. Sebagian, iyo. Jadi menurut Apak, iko apo pesan-pesan Apak untuk seluruh pemuda nan ado di Minangkabau ko? Kalau ambo jujur, kalau kaji nan tuo-tuo, katolah Angku Junjuang Sirih kaji baliau. Baliau urang kiramat. Kato urang kini wali Allah namonyo. Wali Allah. Jadi seluruh anak-anak bujang atau gadih lah, tuntuiklah ilimu untuk dunia sampai ka akhirat. Baliaklah ka surau. Baliaklah ka surau, baliaklah ka kaji lamo baliak. Batua. Kaji lamo tu kato urang tuo tu tarikat namonyo. Tarikat. Tarikat itu bahaso e taikek. Taikek wadi nan elok. Tu mukasuik nan tarikat. Jadi, ndak katiko malambang se, ndak malambang, no. Katiko ba-DJ, Pak. Hanyo kumpul semua, katiko kalau nan itu mangaji nyo sorang se tibo lah, ya. Kalau manga sajo lah, Wak. Kalau lai sinan tagak, indak baa-baa. Iya, iya, iya. Contoh, adik Ipan, walaupun begini-begini, tapi nan di dalam tu kan manusia ndak tahu. Iya. Malaikat pun ndak tahu. Tu pesan ambo, cik. Tu pesan ambo. Itu pesan untuk anak muda, Pak. Oke, Bro. Jadi, kesempatan kita sampai di sini dulu. Cerita tentang bagaimana Angku Junjuang Sirih nan ado di Paninggahan, Kecamatan Junjuang Sirih. Seperti kecamatannya, seperti apa yang kita ceritakan tersebut. Jadi, kebetulan Paninggahan ini adalah sebuah tempat yang mungkin dulunya di Kabupaten Solok, ya, atau sampai sekarang di Kabupaten Solok termasuk daerah yang terluas. Ya, beberapa daerah kabupaten yang terluas. Jadi, semoga tayangan ini dapat kita ambil hikmahnya, apa yang diceritakan oleh Bapak tadi, buat khususnya orang Minangkabau, Sumatera Barat, apalagi pemuda-pemuda buat saat ini. Jadi, kembalilah ke surau. Itu yang dimaui oleh orang-orang yang ada di Kecamatan Junjung Sirih ini. Makanya, nama dari kecamatan ini menjadi Kecamatan Junjung Sirih untuk mengenang seorang pendakwah, seorang yang mempunyai ilmu atau punya karomah yang sangat tinggi, atau bagaimana cara mengkaji, mendekatkan diri kepada Allah. Nah, nama tersebut didekatkan ke nama seorang tokoh itu. Jadi, agar semua yang ada di nagari ini menjadi dekat jiwanya. Sampai seperti apa yang disampaikan oleh Bapak Magek. Oke, Bro. Sampai di sini dulu kesempatan kita. Seperti biasanya, majulah Minangkabau, majulah Indonesia, selalu di Mulifah Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.